I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chem yei em kti u I love you sa ha kiwi won ki soo tylli ki kam tynyap bru nalor ki ar tylli kiwa yatoh wei chah tynyap kiwa kamai kari tourist. Ha wa kamtæ ki dei tynyap u I love you wei heiwon. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel, sniawbha i subscribe wei ngat ha utu bell wa em heitu khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hadien wa da bood dien top pa top hajrong wa chah tynyap dushmon u Damehi Paya wa u Fullmoon ha ki damok tynyap bru, neiliang ki pulit da suba jur kiwa kani ka jooh ka kynhun hapoh i yakhmat u I love you, ye ko u em kti sa ha kiwi won ki kam tynyap bru wa kynthup wow tynyap ya ki nongbood wei kiwa yakrehlang wa ki. Kam wow pynkynmoo, wa u I love you Talang u wa 25 snem i rta u wa na ka chnong Morap, West Jaintia Hills District, u Sampher Kso u wa 25 snem i rta u wa na ka chnong Mynsngat, West Jaintia Hills District, u Ramesh Dkhar u wa 36 snem i rta u wa na ka chnong Tongseng, East Jaintia Hills District, wa u Telmi Pyrtuh, da chah kem ki hadien wa tynyap ki ya kiwa kamai kari tourist wa kynthup ya u Damehi Paya wa u Fullmoon. Katkam ki khubor wa da yoh wei kiwa man leh kiwa tikna, da pyntip wa u I love you wa u Ramesh da em kti ki wow chim yei mynsiem yong u Damehi Paya wa u Fullmoon. Hei yatoh wa u Sampher da em kti u wow da ya ki kari yong kiwa chah tynyap cha Assam, katwa u Telmi Pyrtuh wan da kem ki ya u hadien wa chim u I love you yei pyrtuit yong u heipor wa pynman ki pulit yei takit. Ka khubor da ong ko leh wa u I love you da jooh em kti u leh ha kiwi won ki kam tynyap bru, wei haduh kattæ da suba wa em kti u sa ha kiwi won ki soo tylli ki kam pynyap bru nalor kitæ ki ar tylli, kiwa yatoh wei chah tynyap ki ar ngut kiwa kamai tourist. Na kitæ ki soo tylli, ki pulit da pyntip kiwa ar tylli toh iwa da ye wow pyntikna yei em kti u I love you, wei wa nyngkong toh i jia iwa da jia ha utu u bnai wa ynñiaw yong uni u snem, hei wa da kynnoh wa u I love you da tynyap u ya u wa bood lang wei u wa krehlang wa u. Wei katkam ki khubor uni u bru da chah tynyap u ha ka thaiñ Mawlyndet ka Sohryngkham. Wei iwa ar wan toh i pynyap ya uwi u bru wa kreh veterinary, iwa da jia ha u bnai wa khyndai yong u snem 2021. Wei ka khubor da ong ko wa uni u bru da chah tynyap u chajan Ummulong, tangwa ya i met yap yong u wan da li noh cha Khliehriat. Nalor kini leh da suba wa u I love you da em kti u sa ha kawi ka kam pynyap bru ha thaiñ Umiam, Ri Bhoi District. Wei da tynyap u leh sa ya uwi u nongbud wei u wa yakrehlang wa u, tangwa ya i met yap yong u ym pu em u chem haduh katni leh. Ka khubor da ong chooh chooh ko leh wa u heh duh namo u boss yong kani ka kynhun pynyap bru toh u I love you. Wei da em kti u ha ini i kam la 3-4 snem kattu. Tangwa yeini dang hap wow takit bniah ya u. Wei ka khubor da ong chooh chooh ko leh wa i daw wa pynyap u I love you ya ki nongbud wei kiwa yakrehlang wa u toh du neidaw yow lait ki pulit u chem dien ya u. Wei da ong leh wa kani ka kynhun wa em u I love you, u Telmi, wa u Ramesh, toh kawa da sdang kreh kam dang ini wot ym pu em u tam snem, kamtæ ki pulit dang yaleh ki wow thooh sa ya kiwi won ki dkhot yong kani ka kynhun boi dang em ki.